Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Samilangso Taunalong All Party Hills Leader Conference Mati Thi Hekpen APHLC Mass Joining Program Kepadopon. Jakhong ni Phaingkora Sirkep Arni Lakha Kripli Korkanthe Constituency ke Parlo Samilangso Taunalong All Party Hills Leader Conference Mati Thi Hekpen APHLC a Party Pen Mass Joining Program Kepadopon. Labang Solong Alohi Sarpo Aman Pen Jai Qatar APHLC Central Committee President Chetong Dun Lapen Alohi Aman Pen Sarkiri Rongphar APHLC General Secretary CC Lapen Rajesh Tiso VPCC Bikram Hanse Wothat Langso APHLC President Robi Singh LAC Secretary Suren Kramsa LAC President Lapen Penang an APHLC a Party along Manbeng ke Dotum Chetong Dun Si Maya Long RDP Dun Labang Somaya Long Congress I Lapen BJP a Party Pen Don Plikebra Troxy Aratatum APHLC a Party along Chepa Ogdun Si Jai Qatar Aphan Kangnek alum Pabat Pon Lapen Congress I Lapen BJP atum Asopuru Kang Raidun Maya Long Non Kevang GMP election along APHLC a Party Pen ke Chepa Haidun Thekji Aphan Chethan Pon Lapen Kedam Tang MSC election Aron Re Pen BJP a Party atum Chepa Hai Pon Bor Idet Aputhak Puthot re-election Pedu Thunangji Aphan APHLC a Party Pen Lam Hoi Piet Lo Lapen Kes Chedan Bom Lo Pusi Rat Aphan Than Pon Lapen Lason Si APHLC a Party Pen ke Mentu Neta Aphichirui Re Lapen Pherere Aprang Si Dam Bom Je Lapen Non Apor KARBI ANGLONG Arat Mati Tribal Akheatum Arnivang Si APHLC a Party along Nangche Paugdun Bom Lo Pusi Mayalong Ningje Pon Lason Si Bang Somai Ing Samjen Pen Pachun Pon Samilang So Pen Long Bamo Ningti KARBI ANGLONG News APHLC Mass Joining Program Dolo BJP Lapen Congress Pen Jasemet ke Kadugave Don Plikebra Troxy Amuluk Nitum APHLC along nang Chepa Ogdun Lo Adon Amunit Apaya Bangali Adon Si Don Plikebra Troxy Tante nari tumla re-election nangji pula so puthak nangli hin benpisi puisa. Nitum re-election nangji puke abinong e non de delokipu la election do dia ko benso nitum pu election la so election ke chokche lage ponchayat aron pensi pedover pedo kape do ya phansi ke claim la potsi 6 schedule aron pensi do nangji pu nitum case ke file tang do la pen case ta non pai ciklo in koira clear ni si aku thur thu yi po alam nitum arjulong la si re-election nang vegi la pen nitum la ponchayat allo pen aron pen baru claim lo ta ke claimant ta claim to peme medet kachong hu pen lock ke chok ke theng pen si la tum election da che hai la ke hai ta gali abinong la BJP le ke hai gali la ke hala ke chi bongo sena tum han ka pe hai bor I akam ke hai ke KARBI tum lidet ke da ke bongo sena ke chi tum si hai ke ente election ke hala tum alli si non claim chot ji ke ente ke cheng la KARBI tum han non eviction nang cheng tang lo la singhason bethita eviction ji la pen ke bang akhe inglong arat tum han nge eviction at ji pusini tum arjulong lo pen eviction tang lo rong pang thira bang ke la pen pirbi arong po adima bang da rong pirbi po adim bang da eviction ji po alam arjulong lo la pen ke chia tum han eviction ji po ke thita alam klang kle lang ke la pen ke master ta ko pharo phira throk kepra si ako ke chia tum han lok si pile lo ke KARBI tu nge bang privat ke long dun la kado ita ke chia tum han si claim chot lo la sini tum ke la election ke re-election do vek nang ipulo ni tum ke la pen ni tum arona ting beg ni tum un vek ji itu ma chief justice akimilang chief justice tum han anta ni tum kroilo ni tum ningke alang litum constitution ating ben si order people judgment in saipo la pen election vekji re-election vekji ini mas joining lang nila kung sa Ogdun ke Congress asol besi kan ti mandang Congress president la pen vice president mason penangan ako ti nila kung sinrum pen si pinila so mas joining long join Tante ko pian ninge dok de ben senang le tumla Congress along ke ukang lo. Congress along ini angdang pialam nili tudam de sitame korkan ti constituency ang kang along nili tudam ji la hello Kiceng pensita me itum kado ko beta thelong election na por lote candidate nang klang ko leader nang klang ko election ke tang re kedam tang te ilitum
grassroots at tuma son ke cepa ning ding re te pi ale long la hai ning duk kan sini tu pini PSS ti long ta cepa hono pena ko ke PSL se tu ki manga kam ki klema kam ni tuma ki ni ke long kan si ni tu cepa o KYDO asong pen ake joy pen se kachelang avar sai kipipon jakhong ni phaing kora sir cap arni ada por phai cap pen anarlo por phai ke thom an phuloni constituency ke parlo selabor langteng ahithi along KYDO mate KARBI Youth Development Organization asong pen chepatir pipon si ake joy pen selabor arat aphan ake joy pen se kachelang avar sai pipon lapen labang solong me phu rang sina rong pi pen pachini pon alam the kopia pot si se lang pon nang kokma atheke selabor ara datum se kachelang ji aphan kisung mate katora kedokok theklong si KYDO asong pen kerap pajerdam lapen non kedobom a sarkar aphan katoning ripon alam theke tower lapen medical sub center prabjen pen labang so adim along ki pi pon ji aphan si choning rilo labang so ake joy pen se kachelang lapen ake joy pen dowai kelong pon ajok salewor arat mate rong asar lapen sorkari gaubura atumta ning aklong pen KYDO asong aphan kachorok pipajer pon phuloni pen oro ning tikathar KARBI ANGLONG news ladak salawor langteng bojara long litum KYDO central committee hin pen dak ake joy pen se kelang program koman pon lo athi non por la ke barla por munitum nangana kisu pini kisung porchit lo kasila suma thap monsin itum dak pini KYDO hin pen dak ake joy pen se kelang program ate free medical camp paman pon igloni tum central committee hin pen asidak pinangan tum si chelang pon long lo dapen dowai time ake joy pon bom lo akero pilo la joint director tumapan alang itum bachuning ria teng pen pini la so program halong permission ang pipon apat sami asila dak thaglong long itum di phuben wangsi to war ke no pendang lo ason kavi dak do la so rong la si prabjin pen council kijak tumapan CM ke hai kampan chuning ripon lo to war taw pipin si prabjin pen to war tami kaselang ponji pan la pen dak non do bom adim salawar langteng abim long ke sub center kitami avelang ini ke longli allotment dulu sida karong so tum nang thandun tami pini ani product sub center avelang la si prabjin pen sub center setami kipiserak pen la rong so tum han joy kipen si chelang long ji han awar sa pipon pu busi KYDO hin pen ke si kijadom han link pon lo pen chuning ripon lo te pini lamang jakhong ni phaing kora sir cap arni Bharatiya Janata Party BJP asong pen avijit kro ahin pen kaching thur amukawe adim kapaching thur je aphan kahumridam Bharatiya Janata Party BJP pen MLA ke haidun abang phu avijit kro amethang constituency longjot apam along kahumridam longjot apam along sarkar pen kaching thur amuk kelong donde amukhado anta non puthot kelong dun edji aphan pura longjot apam kedo arat aphan avijit kro ahin pen lamchak pitekang phuloni pen oro ning tikathar KARBI ANGLONG news jakhong ni phaing kora sir cap arni dipu Assam University dipu campus student union along kilik kepadopon jakhong ni phaing kora sir cap arni Assam University dipu campus student union pen election mate kilik pedopon labangso akilik kepadopon pen ada por phai ke pen arni kang sam por phai hini an vote pajok ponlo berta ke tok bom apor ahut anke labangso akilik abang phubang phitin atum sitami amithang mithang avot ke jok ponsi ing samjin pensi vot jok pon bomlang phuloni pen oro ning tikathar KARBI ANGLONG news